Iya. Bendera Adat Tuan Soppeng dibuat di zaman Adat Tuan 19 dan dibuat replikanya oleh Pung Datu Tantu Datu Galio.